hende extraordinaria mi tin Efren Jay. Bon bini, Efren. Danki, Betsy, un placer. Un saludo a la gente de la casa, un saludo pa tur hende na cas. Semper e ta welcome na mi cas paso ta un amigo y por supuesto e tin un historia extraordinaria. E ta un cantante fo'i hopi tempo. El a tabata tin cu pasa diferente retonan, anto ami ke pa bo comparti e reto mas fuerte cu bo pasa den bo carera artistico. Bon, ya, den mi bida ta tin hopi reto, awor ke un bia mas, wak e reto di mas grandi laga nos bisa ta cu mi mester a cambia di genero musical, mi tabata goza di cu e nan tabata conoce mi pa otro tipo di muziek, mi mester a bay cambia esey na momento cu mi a dicidi cu mi kier a bay pa mi soño cu tabata bira bira internacional y canta pa pueblo y asina promove mi pais. Semper mi kere esey ta e reto di mas fuerte te ora mi a conoce covid. Ok, ban paso a paso. Prome, ora nos, ora bo ta cambia di genero, bo ta cambia hasta di idioma, bo ta cuminsa canta na español, un genero fantastico cu tur latino, yu Corsou, tur hende ta estima. Kico tabata e parte dificil? Bon, laga nos bisa e parti dificil den su mes tabata e aceptacion pa e hendenan cu bo tabata tin ta sigui bo caba, anto ya nan tin cu bay comprende e cambio, anto e no a bin di nada pasobra el a bin for di cu mi tabata tene fe chikitu, fe mucha hopi chikitu, fe ora mi a cuminsa canta eigenlijk mi tabata tin idea y e soño y e meta pa bay hacié, anto pa representa mi pais afo. Cantando, pero ki ta pasa? Aya mi ta pasa den un proceso y dado momento mi a drenta den e farandula hopi local, anto mi a bay hopi diep den dje, caminda tambe tabata ta idea na momento cu mi tabata den e agrupacion musicalnan local pa hunto cu nan nos yega yanan, pero Den kaminda nos a distansiá for di e pensamentu, pasobra ami a keda mantené e konvikshon di ku mi ke bai logr'é, anto nan a kuminsá sinti mas na kas i trankil den e situashon di popularidat ku e banda tabata ta. Anto e rima disidí di si mi keda mi tambe ta bai kai den e comfort zone, dus mihó mi sali anto bai pa mi mes, anto laga nan den un bon tempu pa nan por sigui. Anto esei tabata un desishon fuerte pa mi naturalmente pasobra mi tabata disfruta tambe di esei, pero ami ta un hende laga nos bisa hopi determina na momento ku mi ke hasi algu, ku mi ke logra algu, anto mi por kana un kaminda hopi largu pero semper mi ta bai bek na e loke tabata e meta di kuminsamentu. Hopi bon, determinashon ta palabra clave, persistencia. Awor, cantantenan, diferente ambiente. Covid a dal nos tur, nos, el a move nos mundo, pero e mundo artistico ta esun cu mi ta wak cu ainda ta mas pisa. Kico bo ta haci, kico bo a haci na 2020, kico bo ta haci na 2021 pa afronta e reto aki? Bon, loke loke mi ta bisa tur músiko tambe, mi ta probechá oportunidat tambe pa pa papia ku e músikonan na kas. Promé kos ku bo tin ku hasi ta organisá bo mes, organisá bo muzik. Tin diferente forma di biba di músika, di streaming, di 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 benta di muzik. Anto no pensa ku paso bo ta na Kòrsou e ta difísil, paso Tin hende ta wak muzik na Hulanda tambe. Tin hopi yu Kòrsou ku ta na Hulanda, tin hopi yu Kòrsou ku ta na Merka, na otro partinan di mundu ku ta stream pa nan keda biba ku e músika di Kòrsou. Dus ami lo bisa e bon ku ami a hasi tabata organisá mi mes den un forma ku mi muzik tòg a keda generá algu pa mi por a keda mantené mi kabes riba awa, laga nos bisa asina. Anto ya, i tambe sigui produsí paso mi ta kere. Mi no ta perde fe nunca, anto mi ta sigui tras semper, anto keda haci mi best, keda pusha pa keda graba, pa bo keda relevante, vooral den e e mundo artistico asina grandi cu tin ayefonan, bo tin cu keda toch produci muziek, produci video, pa nan keda wak bo, haci algun concierto virtual pa nan keda mira bo, pa nan sa cu bo t'ey pa na momento cu E e momento yega ku por bo le presenta atrobe ku Bo t'ei. bo t'ei i Bo bo ta ta kla. esun promé. Exactamente. Kiko bo ta hasi palante dianan ku tin bia tin un tiki nubia, ku bo kurason ta un tiki batí, anto bo ta bisa, tòg mi tin ku sali dilanti. Toch no ta importante situashon di Covid, kon bo ta hasi? Kiko Efren Jay ta hasi? Bo sa, mi tin ku bisa bo ku den tempu di Covid mi por a disfrutá hopi di mi piana, di mi baby chikitu. Ke men di, bo sa promé ku Covid mes mi tabata pensa ku mi tin mester di un fakansi. Ke men di ta p'esei den foral den e kuminsamentu di Covid e no tabata dje moeilijk ei pa mi pasobra mi tabata sa ku mi tabata tin mester di un Tempu pa bo un mes. tempu, si, exactamente. Anto paso e yu ta crece, mi tabata ke ta parti di cierto momentonan den su bida di di ke ta cana, ke ke ta bisa su prome palabra. Anto ma e jammer di un banda paso tabata net mi mi prome presentacion na Rusia, anto aña pasa tambe lo tabata mi prome presentacion na Australia. Wow. Dus E dosnan e cancelá banda di ya mi tour na Italia tambe. E tabata di un banda duru pero ya di otro banda bo ta lanta cu e yu hunto cu mi anto e ta dificil pa pa mi bisa cu mi a pasa malo pasobra mi ta mi ta tin sigur un sosten y apoyo na dje. Paso mi ta bezig ku ne. Anto aparte di esei, ya mi ta sigui skibi músika, mi ta toka mi kitara na kas, toka mi piano. Mi a pasa mas tantu tempu ku mi famia. Dus mi mi a usa e tempu bon, laga nos bisa asina. Pero awor aki ta basta si. Ok, ya ku ta basta, pasobra nos a wak fin di aña presentashon na Canal Direct. Nos a wak diferente riba Instagram. Ami ku Michelle ora nos ta riba social media nos ta wak bo nos ta keda mane dos fan enamorada completa pero fantastico paso bo talento ta grandi. Kiko ta kiko nos por ferwagt? Kiko nos ta bai sinta na 2021 wak di Efren Jay? Bon, awor aki loke nos mi ta trahando riba dje ta despues di e concierto ku mi a hasi, e concierto ku tabata na televishon lokal no tabata solamente pa hendenan lokal, e tabata tambe pa hendenan internashonal, dus e lo wòrdu di stream pa Argentina, pa Chile, ta p'esei, pa Mexico, ta p'esei eigenlijk tambe nos hasié na spañó pa mas tantu hende, exactamente, pa e merkado, pa hendenan por a wak, enton el a sali un éksito asina grandi ku nos a pensa pa saka un produkshon íntimo, manera e show tabata yama. Anto banda dje esei nos ta bezig ku e kansionnan nobo tambe pa saka e disko kompakto mesora despues di dje. Ok. Ken ta skibi bo kantikanan tur tur bo abo? Bon, mayoria di mi kansionnan ta mi mes ta skibi nan ochenta, semper mi ta purba pa mi tin nobenta, ochenta 90% riba mi riba mi CD-nan di mi mes kansionnan, pasobra esei ta ta un un talento otro ku mi tin, anto ta un pashon ku mi gusta, ku mi gusta skibi kansion. Anto ya, ta algun cancion si cu m'a cover, anto cu nos a haci na bachata, mi no gusta cover, pero ya Miami ta haci un par. Ok, ta importante. Di bo canticanan cu bo a skibi, cua ta esun preferi di bo? Eh eh, moeilijk. Bo sa, den e cancionnan cu m'a skibi ta manera mi yunan. Dus e ta asina dificil pa bo scoge pasobra, por ehempel, Amor en la luna. Vamos te llevo sin muchas palabras a un lugar distinto. Amor en la luna tabata mi prome bachata ku mi a skibi, tabata mi prome éksito bachata ku a abri portanan internashonal pa mi. El a kuminsá sona hopi na Europa ku mi por a kuminsá biaha bai Europa. Despues No hay imposibles a pega masha duru mes. Esperaré a que tú me ames como yo a ti te amo. Ku ya mi skibi hopi lie, pero el a abri portanan na Argentina, na Mexico ku mi por a bai. Anto kada kanshon a marka un un temporada great, Lluvia de amor, Baila conmigo tambe. Ai, si mi sigui. Mi a gusta e cancion cu mi a skibi hunto cu Daniel Santa Cruz, Mi Cancion Perdida. Mi gusta tambe esun cu mi a skibi pa mi cu Alexandra, Noche de Maravillas. Noche de Maravillas. Tocan tus manos yo veo estrellas. Porque tu cuerpo es como un lindo poema. Despliega tus alas, vamos a volar y hacer maravillas. Asina mi por keda bisa tur e cancionnan cu mi a skibi. Mi a skibi Mi Cariñito cu ta e merengue tambe. Amo, tin hopi cancion. Mi gusta esun cu mi a haci ultimo aki tambe. Cual ta esun No ultimo? volveré a fallar. Como quieres que deje mi casa, como quieres que deje a mi esposa, si yo la quiero sé que no soy perfecto. peculiar. Pesei mi ta paso m'a tende kantika, m'a bai e grabashon di e videoclip, mi ke sa dikon e historia a bin dilanti. Kiko a kiko a hasi bo skibi tokante e topiko? Loke loke a pasa mi ku e kanshon ei ta ku mi tabata skucha un kanshon di mane dies aña pasá di un artista basta popular na Kòrsou, Dwight Leoneta. Anto kon bo ke pa mi laga e muhé? Kon bo ke pa mi kibra kuné? Anto e historia dje kanshon, ora mi a skuch'é anto mi tabata gusta e kanshon masha hopi mes, ta un di Dwight su promé éksitonan. Anto mi a yam'é na telefòn, mi di kuné, Ey, e tema aki ta hopi aktual, paso ki ta pasa? Hopi bia bo ta haña den e temporada, maske ta difísil pa papia di dje, pero ami ya, mi no ta wòri. Bo ta haña hopi hende ta bai, laga nos bisa, ta infiel ku un hende muhé òf un hende hòmber fo'i kas, anto despues hende ta bisa bo, ay mi ta enamorá, kiko, laga bo kasá koko. Anto eri mi ta bisa, e ta un manera pa bo bo tambe yuda e hende ku ta skucha e piesa, ey, bo por laga bo kasá ku bo yunan pa bo bai den un aventura. Ke men di, e ta manera un mensahe Pa e hende pa nan no bai hasi kosnan Bo ta asina. kere esei ta parti di nos kultura, infidelidat. Ta algo mundial, ta algo espesífiko di Kòrsou, No, no, pasobra no, loke mi ta Kòrsou no. tende aki na Kòrsou ta hopi infidelidat. No, nan ta bisa ta Kòrsou, pero e koe ta na mundu kompleto. Kòrsou ta chikitu, anto nan ta pensa ku ey, pasobra e nan ta pensa, hopi hende na Kòrsou ta pensa ku ta Kòrsou so ta eksistí, pero Anto tin ki ken diferente ta mas tipo di. infiel? Caballeronan o damanan? Ami por bisa, di berat mi no por bisa, mi no por bisa, mi no por bisa esei, di berat berat mi no por bisa, pero loke mi por bisa ta ku ta asina difisil pa bo haña e persona ei ku por kompartí su bida ku bo, ku por pasa den tempu malu i tempu bon ku bo. Anto bo tin ku probechá ora bo tine pa bo kuid'é, pa bo respet'é, pa bo san por por krea algu huntu. Pasobra ki ta pasa dor di Ku ta un kustumber. Sí, dor de, dor ku ta un kustumber kaba, ku e nan ta pensa ku tur hende ta bai vreemd, anto ku ta bai ta infiel, tur hende ta biba deskonfiá, anto e ora pensando ku e hende por ta hasi algu, nan ta bai hasi algu tambe. Anto hopi bia e no ta asina, ke mende por ta ne a ta bo bai hasié promé ku e hende òf bo ta keda kansa e hende, anto esei semper Den mi cancionnan mi ta purba papia hopi di amor, pero ya, bo tin cu papia hopi di tur tipo di situacion den bida. Anto esey ta, De realidad, cosnan si, cu ta pasa. anto e coy ta pasa hopi. Infidelidad ta algo cu ta dia pa dia. Y loke bo ta bisa, tin diferente caracteristica. Tin bia bo ta haci pa venganza, pa pasa ley, pa pasa un rato, pa un aventura, pero por kibra tur un bida. Anto bo ta kibra henter bo bida por nada. P'esey mi ta bisa hendenan, wak, nos tin cu stop di biba pensando cu e hende cu ta hunto cu bo, se Tur hòmber ta mesun kos. Bo ta buska un. Tur muhé ta mesun kos. E mucha hòmbernan ta bisa, tur muhé ta men kos, ruman. Anto, pero ki ta pasa? Esei ta un manera negativo pa bo drenta den un relashon. Pasobra si bo drenta den un relashon. Bo drenta ku mal pia. Eksaktamente. Ya bo drenta pensando malu dje hende, anto esei mi ta kere hopi bia hende ta us'é tambe pa nan por sigui hasi nan malunan. Nan ta bisa bo, sè tur hòmber ta mesun kos, ke meni amiga, ban sigui hasi nos ku nan. Òf, Mi brother, e muhernan ta men kohe men ban. Ban sigui hasi nos kos. Bo tin ku wak amigu, paso amigu por ta hopi dañino tambe i amiga, paso tambe Amistad. mi mira, exactamente, paso mi a yegi mira hopi bia ku un mucha muher ta bon den su relashon, anto su amiga ta bis'é, ey wak un gai, ok, bo aki. Bo ta daña e mucha su bida i su trankilidat. E tin un hende, sa, pero bo gai ta laf. E ta sali ku bo. Anto e tipo di kon ai Ta daña un ta relashon. daña un relashon tambe paso hopi hende ta biba hopi di trend. Anto e kos ku mi mi tin ku bisa hende hopi bia ku bo ta wak Instagram ku Facebook ku ku reali no no ta realidat. Ke men hopi bia bo ta haña hopi hende ku foral ta bon pa hobennan skucha esaki paso tin hopi bia por ehèmpel na Merka Kuantu hende ta hür outo òf hür kas òf fia outo òf fia kas pa nan saka potrèt, pa nan graba video, etsetera. Kaminda nan no tin nada. Ke men di, ora e kamera paga, nan ta bai bèk den nan kas ku por ta ta mas humilde ku esun di bo. Ke men di, nos tin ku sta e biba bida di internet. Nos ke biba bida di internet, pero nos no ke trapa yega na dje. Bo no ke lanta meinta, bo no ke traha duru, bo no ke bai skol. Nan ta bisa, nan ta usa, ah no, skol ta, skol, whatever ku bo bisa, bo tin mester di un background di kiko ta pa na momento ku bo ta krese, Maske kiko bo ke hasi, si bo ke hunga bala, por ehèmpel, den bo bida, bo a disidí, ok, mi ta bai hunga beisbòl so. Pero bo tin ku siña, pasobra si bo no siña, bo no sa nada, bo no ta komprondé nada. Nan ta bin mañan ku un papel di sèn ku porsentahe, nan ta kita tur bo sèn bèk fo'i bo. Dus bo mester tin un background sikiera pa bo por para tras di e loke ku bo ke hasi banda di banda di dje. Anto ami loke mas mas siña a yuda mi, por ehèmpel, administrashon mi por a yuda mi mes. Mas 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 siña tambe mas dos aña pa mi por hasi sales and marketing extra ku tambe a yuda mi pasobra mi por a yuda mi mes. Anto bo pashon ta músika, pero ta bèrdat, nos mester ta integral, nos mester tin un kobertura di tur parte. I bo por papia awor aki asina di infidelidat, di yalursí, Pasobra bo ta sigur di bo mes, i esei ta e parte importante. Si bo tin siguridat, siguransa riba bo mes, bo tin e posibilidat di tin un relashon salú. Pasobra loke bo ta bisa ta bèrdat. Bo por tin un amiga dañino, un amigo dañino, pero si bo ta sigur di bo mes, si bo sa dikon bo ta ku e persona ku bo ta estima, bo no tin ku tende niun hende ni un otro hende. Anto, si bo ta bolere bo relashon, pasobra bèrdat, pa un aventura, Pa un aventura bo ta kibra tur. Exactamente. Anto ki nan ke hasi? Nan ke konta. Dus ban hasié pa nos konta. Dus mi ami tambe ta bai hasié pasobra si no mi amiga ta yama mi kens. Of nan a dal dos beter, ay no bai kuné kiko bo sa bo mon ku mi ta wanta pa bo no. Anto eseinan ta daña un relashon. Of e amiga ta gewoon dis paso e ke hasi e ko malu ei, e ta bis'é bo gai tambe ta gaña bo. Of e ta inventá kiko tanto. Nan e liña entre bèrdat i mentira Tin ora ta hopi fini ke bo tin ku tene kuenta pasobra un hende por gaña bo algu tambe. Enton nos tin ku stòp di kere tur kos ku nos mira anto tur kos ku nos tende. Mi ta kere esei lo ta un bon komienso aparte di ban informá nos mes di tur kos tambe, esei tambe ta hopi importante, ban yuda nos mes pa nos krese den nos sabiduria, ban lesa mas pasobra mi a ripará hopi hende no ta lesa. Anto nos tin ku lesa over di otro di di kosnan, kuminsá wak kosnan di dos banda, pasobra hopi bia nos tin problemanan ku nos ta keda pegá pasobra hopi bia nos ta tende un banda so di medaya, nos no ta tende otro, anto esei ta stroba nos di saka un konklushon ku ta neutral, laga nos bisa asina, pasobra manera mundu a bira hopi bia si bo buska un outo bo ta haña yen ku yen yen kos di outo, dus bo ta keda haña yen ads di outo òf informashonnan di outo. Pero si bo ta skucha un tipo di informashon so di outo, bo ta haña informashon i so ta keda bin den momento. Bo tin ku skucha e otro banda tambe, anto e ora bo ta saka un konklushon. Anto nos ta pegá den diferente kos riba na Kòrsou i na mundu pa motibu di e tipo di pensamentu ei, ku nos ta skucha un banda so, nos no ta skucha e otro, nos no ke evaluá, nos no ta buska tampoko pa sa, nos ta tende loke e amiga bisa òf e primo bisa òf e tio. Abo a yega di tin un amigu asina? Claro. Claro, mi ta tin. Basa ke foi bo bida of simplemente ba duna su lugar? Kon ba handle e situacion? Paso awor aki hende ta wak bo y ta pensa, si mi tin e amiga of e amigo cu semper ta hiba mi mal caminda. Ami no ta kere den e situacion ey, ami ta kere bo mes ta hinca bo mes den e situacion. Pero mi ke sa di bo parte con un persona por awor aki papiando. Tur hende ta papia di e toxiconan. Ban papia, con bo ta handle un toxico? Bon, wak dos manera tin. Mucha maneranan ta sigur wak ami mi ta purba prome di trese e hende den e kaminda ku mi ta. Si e no ta bai, si e ta esei e ke hasi, bon por oblig'é, bo ta kuminsá kita bo pia tiki tiki fo'i dje. Anto modo di hasi. Asina e ta bai. Wak tin ora den bida bo tin ku habri porta, laga sierto kosnan bai pa bo por risibí kosnan mas mihó. Anto, tin bia nos tin miedu di laga un hende sali for nos bida, paso nos ta muchu den. Kostumbrá. Sí, nos a kustumbrá ki hende. Nos ta persona di kostumber, ser humano ta asina. Juist. Anto, si bo no kambia e manera di hasi kos, nada no ta kambia. Tur kos ta keda mesun kos. Pasobra e hende lo bai keda purba trèk bo di su banda, abo ta purba trèk, boso nan dos ta keda trèk otro. Anto, sea un dia ku mil, bo ta pèrdè tempu. Ami ta kere ku esei. Tempu ta balioso. Tempu ta hopi balioso pa bo yega na kosnan ku bo ke logra, pa bo yega na felisidat. Pasobra un hende tóksiko, e wak tin amigu ku amiganan tambe ku ta yalurs. Dus, pero bo dia bo ta kuné, bo no ta sali ku mi mas, ya kaba bo sa. Ku bo ta bayendo den un direkshon hopi straño. Hopi robes. Si. Awor mi ke papia di e parte di tata. Bo tin un teenager den bo bida. Kon bo ta maneha esei? Ami ainda tin un mucha di nuebe aña ku no ta duna mi doló di kabes, pero un dia lo yega ku e ta teenager. Kiko bo ta hasi? Kon ta bo relashon ku bo yu? Bon, e relashon ku mi yu muhé ta hopi bon. Wak, loke loke mas hasi semper ta manera mi ta papia, semper mi ta papia ku mi yu. Tom, semper mi ke pa e ta prepará. Dus mi ta purba papia mas tantu posibel kuné. Wak bo ta prepará den bida, bo ke yega na yen kos den bo bida, pero si bo no ta prepará ora e momento yega bo ta pèrdè, ta pasa bo forbei. Anto, Kiko bo ke logra? Como quieres que deje mi casa Como quieres que deje a mi esposa. Efren, komo tata, awor teenager, tata di un teenager, kon e relashon ta bai? Kon bo ta maneha esei? Bon, e relashon ta bai hopi bon ku mi yu. Mi yu a krese hopi trankil, pasobra mi a papia kuné hopi, semper mi ta purba eduk'é i laga e komprondé, pasobra manera mi ta papia, semper mi ta papia kuné. Anto mi ta bis'é, den bida semper pa bo yega na sierto kosnan, bo tin ku traha duru, bo tin ku lucha, bo mester trankil, bo mester ta ku bo mente hopi sereno pa bo por pensa. Anto, ki ta pasa, semper mi ta sinta kuné, por ehèmpel, mi ta bis'é, wak, esaki Si bo tin ku skohe entre e kas aki, e kas aki, e kas aki, kua nan lo lo bo skohe pa bo mes? Anto e ta bisa mi, mi ta bis'é, bon, e kas aki ta bal por ehèmpel sinku shen mil florin. Oke, pa nos por kumpra e kas aki nos lo tin ku bai na un banko, anto mi ta keda splik'é tur e kosnan di bida, pasobra ki ta pasa, na momento ku bo no siña bo yu e kosnan ei, nan ta nan ta tuma bida hopi manera, ai no, mi kens mama ta papia pasobra mi tambe a pasa den dje di cierto forma cu mi nan a yuda mi hopi pero mi tabata haña cu na momento cu mi a crece cu si mi tabata tin cierto informacion lo tabata mas facil kisas pasobra tin ora bo ta haña informacion pero bo no ta us'e enton tin bia tin tin muchanan cu ta haña bon informacion na chikito pero tog nan no ta tende enton tin cu ta haña menos cu tog ta Crece y yega na cosnan grandi sin poñe completamente. Pero ami tabata pensa, laga mi cuminsa tog siña mi yu cu den bida tur cos cu bo ke logra, bo tin cu traha duro p'e. Bo mester traha, bo mester prepara bo mes. Tin oportunidadnan cu ta bay drenta den bo bida, bo mester ta cla p'e. Si bo ta prepara, bo por saca probecho di e oportunidad. Si no, no. Exactamente, exactamente. Dus mi yu ta hopi trankil. Dus mi no tin problema ainda. Esei ta bo. E ta hopi trankil. Ya bo mes sa ora aki i muchanan ta hopi riba telefòn, iPad, etcetera. Pero mi tin, mi ta hopi kontentu ku mi yu mayor ta hopi, hopi trankil te ainda, danki Dios. Masha danki. Esei ta importante. Masha danki ku bo a kompartí bo parte di tata. Pa sera nos entrevista un mensahe pa pueblo di Kòrsou. Bon, un mensahe ku mi tin ta pa nos ban ta mas tolerante ku otro, ban tin mas empatia, pasobra ta importante pa bo duna i haña pa bo haña rèspèt bèk i pensa riba e otro hende, pasobra esei ta hopi importante. Bo tin ku pensa. No pensa riba bo so, bo tin ku pensa riba otro hende tambe. Kon un hende lo biba un situashon na momento ku bo bis'é algu, kon e lo reakshoná òf kon abo lo reakshoná si si e bisa bo e kos ku bo ta bai bis'é. Dus nos tin ku midi nos palabranan un tiki n'e manera ku nos ta atendé ku otro. Nos tin ku ta mas tin mas tantu pasenshi pa nos yega na sierto kosnan. Anto laga nos bisa ban sigui traha duru paso ta huntu nos ta logra saka e pais dilanti. Danki Efrem pa acepta e invitacion. Danki na boso. Mi ta espera boso tur a enjoy Hende Extraordinario, un espacio cu nos tur por siña fo'i historianan di otro. Yunan di tera cu tin historianan extraordinaria. Y Efrem Jay a comparti cu nos di un manera informal Ma enjoy super super e entrevista aki, e tabata tremendo. Nos ta topa otro siman ku otro hende extraordinario.